Haˍ loˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ, September pa 29 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, lawˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 1, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 11, ka naˉ 1. Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ te ve hk'e, nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'a shuˍ shuˍ te-oˆ. Yeˍsuˆ hk'e le a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui awˬ ha nyi jaw ve chaw teˇ hpaˍ, leuˉ leh Kaˇlaˇ hpu ve awˬ ha nyi jaw ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Mister Bean tehꞈ k'oˆ ve g'uiˬ yawˬ tuˬ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ le. Yawˇ ve awˬ hoꞈ ha le, yawˇ tawˇ maˇ yaw le, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha ceh tiˉ nyi leh hk'a peu-eˬ chi awˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve pa taw, teˇ pawˆ htaˇ venˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ awˬ pon, Mister Bean htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ te leh, awˬ hoꞈ ha te g'a ve chaw htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, paoˇ leh hto ji-a leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ eˍ daꞈ tcuh ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ taˍ leh, mehˆ hpfuhˇ a taˍ leh, chaw hpehˇ naˆ shiˍ cawˬ ve a taˍ leh, naˍ hk'awˇ shiˍ g'euˆ ve a taˍ leh, hk'a shuˍ-ehˍ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh, oˇ hk'e te eˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Mister Bean yawˇ awˬ to kaꞈ gaˬ-e cawˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te cawˬ nyaˍ leh, oˇ hk'e te paoˇ leh eˍ daꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ leh, yawˇ kaꞈ yawˇ laˬ ve tehꞈ kaꞈ shu maˇ shiˍ pa taw, yawˇ kaꞈ ca k'awꞈ loꞈ e ve, yawˇ kaꞈ Mister Bean awˬ kehˉ naˉ awˬ pawˉ tehꞈ shu dawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ leh, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te ca te eˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ awˬ meh keu leh ca eˍ daꞈ ve, hk'e te eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ naˇ, shu te ve kaꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ, Mister Bean a shuˍ jaˇ, yawˇ te ve kaꞈ Mister Bean a shuˍ jaˇ, shu awˬ g'aˇ hpoˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ naˍ baꞈ nyiˇ ceh g'a leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ Mister Bean ve naˍ baꞈ teˇ, Mister Bean a shuˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve naꞈ laꞈ shawˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ naˇ yawˇ nyi ma maˇ sha, yawˇ nyi ma hk'aw maˇ ha lehˬ, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na Mister Bean hpehꞈ ve leh ngaˬ Mister Bean hpehꞈ ve teˇ caˇ eˍ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve ngaˬ awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ nyiˇ g'a leh ngaˬ maˇ heˆ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ, ngaˬ hk'a shuˍ-ehˍ ca g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ chi naˍ baꞈ teˇ g'a k'oˆ ve chaw maˇ hawˍ, a maꞈ piˇ paˍ geh k'ai leh ca k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh ca k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve, ngaˬ Mister Bean awˬ tehˬ tehˬ ve ve a, ngaˬ naˍ baꞈ teˇ g'a cawˇ ve k'oˆ leh, k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ naˇ, oˇ kaˬ lo eˍ daꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw kaꞈ yoˬ, nawˬ kaꞈ Mister Bean a shuˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Mister Bean awˬ tehˬ tehˬ ve a eˍ daꞈ ve mehˆ, Mister Bean a tuˆ awˬ kehˉ awˬ pawˉ a eˍ daꞈ chehˇ ve, Mister Bean hk'a shuˍ-ehˍ ve chaw a eˍ daꞈ ve awˬ tehˬ tehˬ ve a eˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ awˬ tehˬ ve pa taw nawˬ maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve. K'o k'o chi ve a, ca dawˇ nyi a k'o g'uiˬ yawˬ tuˬ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ henˇ yuˬ leh yawˇ hk'a shuˍ-ehˍ g'aꞈ te ve k'oˆ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ. Oˉ k'oˍ nuˆ ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, tawˇ yaw ve, k'ai ve laˬ ve, chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ, oˇ awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Leh hkehˍ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o Bruce Lee hk'a shuˍ-ehˍ te ve chaw, leh naˍ hk'awˇ shiˉ a leh Bruce Lee te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, leh Jet Li hk'e le g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. A shu yawˇ dawˇ cawˇ ve chaw hk'a shuˍ-ehˍ g'aꞈ veuꞈ ve g'aꞈ te ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te g'aꞈ te ve teˇ htaˇ, ca k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh maˇ awˬ ve lehˬ, hk'a shuˍ-ehˍ teˇ tiˉ yoˬ le, hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh Michael Jackson k'oˆ ve chaw naˆ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la, yawˇ hk'e le veuꞈ ve, yawˇ hk'e le pawehˇ te ve a lonˉ shuˍ jaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ te ve yoˬ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'e te-oˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a te ve hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˍ g'aꞈ te ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi leh g'aꞈ te ve hk'e, ngaˬ hk'e le g'aꞈ te, ngaˬ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi a leh g'aꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ le a shaꞈ g'aꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi beuˆ peu laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ chehˇ-aw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ nyi leh yawˇ hk'e le g'a g'aꞈ te ve g'a g'aꞈ henˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 37, 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ te g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ henˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 20, 21 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mawˬ chehˇ ve chaw yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ leh maˇ mawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la tuˬ teˇ maˬ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ kaꞈ haꞈ ve cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ henˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 42. Yawˇ ve a loˍ yawˇ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi beuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ ve a loˍ maˇ te k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ te ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ maˇ g'a te. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ g'a te tuˬ chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh laˬ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ kuˬ deˇ deˇ maˇ heˆ awˬ. Yawˇ hk'e liˇ hpehꞈ la g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve yawˇ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo, chaw awˬ moˍ lo yawˇ bon maˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ha k'aˉ jaˇ ve ceˇ. Yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'e le te nyi mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, bon hkawˇ htaꞈ ca na la ve chaw, naˬ ve gawˬ ve chaw, aˉ tuˬ ca nyi la ve chaw, hk'aˬ hk'e ve chaw maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ nyi a htaˇ, oˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'e le hpu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ yawˇ nyi mawˬ ve. Ha k'aˉ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ keuˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ nyi leh yawˇ nyi ma hk'aw ha k'aˉ jaˇ le. Ha k'aˉ jaˇ ve pa taw gu na-e piˇ ve yoˬ. Na g'a piˇ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ keuˆ a ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a te hkanˍ ve, nyi ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ bawˬ ve, na g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve htaꞈ na g'a ve, yawˇ geh teˇ geh hkanˍ caˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ piˇ leh gu na-e piˇ ve awˬ lawn kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Laˍzaˍruˆ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hawˬ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Laˍzaˍruˆ haꞈ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, maˇ yonˍ laˇ sheˍ ve pa taw yawˇ dawˇ haˍ leh hawˬ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ caˆ muiˬ maˇ hkuiˬ muiˬ nyi ma nehˬ lehˬ yawˇ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon te piˇ ve yoˬ. Awˬ bon te piˇ ve, chaw yaˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ bon te piˇ ve awˬ lawn. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ pa taw yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, na g'a ve, ha k'aˉ piˇ ve, chi pa taw leh gu na-e piˇ ve, teꞈ tu la tcuh piˇ ve, ga piˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ ha k'aˉ ve haꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ ceh ceh shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chaw te maˇ g'a. Yeˍsuˆ geh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 5 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui taˍ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yawˇ awˬ ceˬ te taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ k'oˆ ve, Chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ vawˆ tiꞈ-a. G'uiˬsha hk'e le yawˇ maˇ te chehˇ. Yawˇ nyi ma nehˉ lehˬ chaw yaˇ hk'a shuˍ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ te shu awˬ pon yawˇ te ve yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ ve nyi ma cawˬ ve. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ gaˬ yawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve. Yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ biˇ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Maꞈhtehˍ liꞈ 11, 29 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ ceˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve, chi pa taw yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ maˇ te. Yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh-oˬ ve tehꞈ yawˇ shawˍ-a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ lawn Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ suh peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e htehˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve mawˬ maˇ g'a ve co ha teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la htaˇ hk'a gaˬ, biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, te laˇ Hkriꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4 teˇ chi shehˆ, teˇ shiˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui mawˇ htoꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo g'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh, henˇ yuˬ leh chiˇ aꞈ leh, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ-ehˉ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Hpehꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ maˬ ve hk'aˆ jaˇ lo, haˉ hpawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ teˇ maˬ cawˬ ve, mehˆ hpfuhˇ oˇ ve aꞈ nyi k'o, chaw mehˆ hpfuhˇ hk'e le yoˬ. Chi ve teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui geh tawˆ la tuˬ ve, chi hpaˇ laˬ laˇ k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi uiˍ la mvuh la tuˬ ve, paw la sha la tuˬ ve, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve k'o, yawˬ ehˉ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ teˇ nyi teˇ nyi oˇ hk'aˆ jaˇ k'ai leh oˇ hawˇ ve k'o co haˉ hpawˇ nyi ve, oˇ ve aꞈ dawˇ law ve, oˇ ve nyi ve, oˇ ve dawˇ law ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ leh yaˇ paˍ chi ve uiˍ la ve teˇ yanˇ, co haˉ hpawˇ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ hpfuhˇ hk'e le ve chaw, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ, yawˇ ve hk'aˆ htaꞈ uiˍ la tuˬ, ponˬ piˇ ponˬ g'a hpehˇ g'a tuˬ te piˇ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ jaw taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui chiˇ nyi leh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ te chehˇ a ve k'o, biˇ la ve yoˬ. Shuˍ la ve yoˬ. A shu le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ te laˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ngaˬ hui g'a cawˬ ve, mvuhˇ tiˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ g'a k'awꞈ nawˇ la ve, chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shuˍ la tuˬ te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ ha hpu lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ gu te laˇ chehˇ ve tehꞈ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ haiˬ ve htaꞈ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ htawˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ g'a ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpoˇ la maˇ la ve, hpu shi ca ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la daꞈ la paw la sha la ve awˬ bon g'a tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ lonˉ a piˍ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ. G'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve hawˬ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui htawˇ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ ve pa taw, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh awˬ g'aˇ te shonˇ ve hpu shi te peuˬ ve maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. gaˬ ve laˇ.